Basra nukrungno nokbar wati phaike taibo chacharara khlai kalango wati nokbar kotor abhaino kaisa koktuma kasai phaika onokoti hangkoni bising khobjaknai Chandipur RD block ni singir bil amchayo nokbar wati phai nogobo tabuk tongna ni bagui belaino jengjal nokbo bai thangka tei nogo khoroksa yakung yak manya tongmani bo bhata mania aboni bagui hapangni phasingo chubachu ni bagui nasingjak Bihula Debormani Nukung Knainedi Karyok Machingcha Nukungni Jengjal ni Kokrongno Tamusa Khnarika Bihula Deborma Bai norong ni nok bayo mani abo kubuide Kubuino kewa chona nai gore oi jong goitong khatabo tong mani ke tabu boro tong buni nong nok che tong jong onok tang mani ke pai bai suya ko de paiya o nok tong mo bai thang ka tao derani tang lai jong ono aro kebo sarkar ni borok faide nai pheka onok bai mani nai pheya kewa se samani bai ni mungke Bihula nung to yakung bo choli jaya kai nung le sarkar ni hoite hapang ni hoite kuno batarok de man manya sori mani pola pola ang ko kagos dibe ka thangma ka phaibe ka rang khibi hoi gori boro boro rizakha panchayat block ribe kha ribe ridiri kha kha dai to dibe ro ko panche ro ko ribe kha acha nung abo bo thai klai kami boja klai abo singi bil listi onong keti bo block bai khobjak Chandipur bo block bai khobjak Chandipur acha takhok nin nok bai mani nono kebor kami ni borok ba yakhai hapang ni borok tao kebor phai suba jakha Kebo phabo noi taglik chobaya kho. kebor phano phai suba ya nungle boro boro kagos rok rejakha Haste panchayat thangka tarpore ano sao tahsilo thane na tahsilo rikha gai de takhok ni bumungkha bappi de bang Bapi Deborma gai bo kami klamo singibil single blog ni bumungkha Chandipur ton bolok Chandipur acha kai yo nini ko document rok jato sarkar ni hapang tui ke fainai phejagya kebo ne kai nini nokle bofru bai mani boto mane tarik mane moito kori gena thanai watiyo kai tabuk sabo oro phayoi neta Tingkurai Chandipur ni Tingkurai মন্ত্রী ফাইদে নাই ফেকে বলে nai phiya bole নাই ফেয়া গাই নংখাই থানাই বির চংমারি রগো সাবনো বুট রেজাং মানে tima khai tang bjp no bodo আচ্ছা আর বিজেপি হাপাংনি হইতে কেব ফানো ফাইনাই ফেজেগে না pan nai phejai ga আচ্ছা তাখনে বুং টামস কামো bappi de bang বাপি দে বর্মা অনখাই সাবো ফাই চুবা চুরি বেরানি ওয়ানি তাংজাখা kamni borok kaisa kaini phai kisa saito rikha ta angbo haifano so tangsumeya mane kamni borok kisa kobogoi ngu gari ni kisa kombes ngui rikha আচ্ছা নিনি বাই হিময় মেয়া ইয়াকুং চলিয়া নাই তং মানে অবক কবই নং না বলা kubuina বা বাই খাই বিয়াং থাকা dongo samon আচ্ছা আচ্ছা হামবাই নন